កណាមានបាបមួយដែលមិនអាចលាក់បានបើគិតជាបើគេស្ដាប់ទៅមើលទៅជាមិនជាធំដុំទេតែចំពោះអ្នកដែលអត់មានវិបត្តិធំគេថាមើលអានឹងវាតូចក៏មិនថាចំពោះកណាមើលអានឹងវាធំព្រោះវាតាមដានកណាឡើងជាង40ឆ្នាំទៅហើយកណាខុសមួយកាលពីចំនួនយូរតាមវិញឆ្នាំទី12កណាលួចកែអសសរបស់គេដល់ហើយគេយកឡើងទៅទៅលោកគ្រូវៃអ្នកនំរឿងនេះគ្មានអ្នកណាដឹងមានតែកណាមួយដឹងតែពំនំរហូតដល់ឥឡូវកណាអត់លាលែងបានមិនដឹងធ្វើម៉េចឲ្យបានបាត់អាហ្នឹងកណាខំទៅសុខខ្មែរទៅរកអ្នកនំវិញដែរទៅរកមិនឃើញសូម្បីតែសពថ្ងៃក៏នៅតែពំនំអារឿងនឹងជប់រហូតកណាថាមកពីវ័យក្មេងកណាមិនដឹងតែឥឡូវនឹងមិនដឹងហ៎វាយឺតម៉ោងវាយឺតការបើសិនជាឥឡូវដឹងវិញនៃគុណបើសិនជាទីងលពតវាយក៏កណាសុំខ្លួនទៅវាយឲ្យខ្លួនឯងវិញខ្លួនឯងអ្នកខុសតែឥឡូវរឿងនោះវាជ្រុលកណាសុំសួរថាតើធ្វើម៉េចលុបលៀងណាតាតាដំពើតែតាមកណាជាប់រហូតតែឥឡូវហ្នឹងណាដេកជូណាដេកក៏ញោមយីកណាដែរណាមិនជាសកាប់សម្លាប់ទេប៉ុន្តែកណាធ្វើខុសតើមានវិធីណាដោះស្រាយឲ្យបាត់ពីអារម្មណ៍កណាវិញសូមនិគុណឲ្យយោបល់បាទសាធុបើនិយាយធ្លាប់ធ្វើខុសញាតិញោមទាំងអស់គ្នាធ្លាប់ធ្វើខុសហ៎ហ្នឹងសើធ្លាប់ហ្នឹងហ្នឹងសត្វតែធ្លាប់កំហុសដែលធ្វើហើយចាត់ជាកំហុសពិតប្រាកដគឺត្រង់ដែលមិនទទួលថាវាជាកំហុសចឹងណាព្រោះអ្នកណាក៏ធ្វើដែរអាកំហុសហ្នឹងកាន់តិចហើយនឹងច្រើនប៉ុន្តែអ្វីដែលលំបាកបំផុតនោះគឺមនុស្សមិនដឹងខុសហើយបើដឹងថាវាជាកំហុសនោះហើយគឺជាចំណុចដែលល្អសម្រាប់មនុស្សយើងដែលដឹងថាវាជាកំហុសពេលគាត់ថាហេតុអីបានជាវានៅជាប់ចិត្តយើងធ្វើឲ្យយើងសោកសៅអានឹងមកពីយើងជាប់ជាមួយបញ្ញត្តិថាយើងជាអ្នកធ្វើខុសអានឹងមិនមែនជាអធិស្ស្រ័យនៃមនុស្សអាក្រក់ទេតែជាការចាប់ប្រកាន់ថាយើងជាអ្នកធ្វើវានៅក្នុងជាប់ក្នុងបញ្ញត្តិពីព្រោះអំពើដែលជាកំហុសនោះមានពិតប្រាកដក៏ប៉ុន្តែឥឡូវនេះវាមានទៀតអានឹងវាមានទៀតឯងឥឡូវនឹងវាកំពុងមានហ៎អត់ទេទោះបីយើងបំភ្លេចយើងមិនបំភ្លេចក៏វាអត់មានទៀតដែរតែអ្វីដែលមានគឺចិត្តរបស់យើងទេដែលកំពុងតែគិត ការសិក្សាពីសភាវៈដែលកើតរលត់គឺជាវិធីសាស្ត្រដ៏ល្អបំផុតឥឡូវអាត្មាឧទាហរណ៍ដូចជារឿងតម្ពតិតកៈគាត់នឹងគាត់រស់ស៊ីឈ្នួលសម្រាប់មនុស្សអស់55ឆ្នាំគាត់ធ្វើពេជ្ឈឃាតមានថ្ងៃខ្លះគាត់កាប់50នាក់ក៏មានដែរហើយការដែលគាត់នៅក្មេងមកកបិតដាច់កមកកបិតដាច់កកាប់ចោលកាប់អីចឹងណាហើយអ្នកដែលគាត់កាប់ហ្នឹងមិនប្រកាសថាសុទ្ធតែជាចោលទេជាងការគេចាប់ច្រឡំក៏មានដែរចឹងតែជាមុខរបរពួកគាត់ស៊ីឈ្នួលសម្រាប់មនុស្សញាតិញោមធ្វើរួចទេមើលតើណាធ្វើមិនកើតទោះបីវាជាមុខរបរក៏ដោយប៉ុន្តែពេលនោះក៏អត់មានយល់ថានឹងវាជាបាបដូចបងពេលធ្វើអញ្ចឹងណាយើងអត់យល់ថាវាជារឿងអាក្រក់ទេពេលយើងធ្វើនឹងអត់យល់ថារឿងអាក្រក់ទេបើបញ្ញាកើតឡើងយល់ថាវាជារឿងអាក្រក់មិនងាយធ្វើទេបើជួសជាធ្វើក៏ធ្វើដោយការបង្ខំអីមួយហ្នឹងហើយអញ្ចឹងពេលដែលគាត់កាប់មនុស្សគាត់មិនដែលថាអានឹងវាជារឿងអាក្រក់ទេវាជាមុខរបររបស់គាត់ហើយយល់ថាចោលត្រូវតែកាប់ចឹងនឹងហើយទៅជាមួយនឹងមេឆាទិដ្ឋិផងក៏មានដែរ
đó về cột chắc hà sập ram chân nam còi máu cột ở dụ một phây chieng ấy bàn bàn thua một bò nắng hay đó về hà sập ram chân nam bật thay một tiền bốc còn chặt chieng này đó chặt chieng hay cặp mà cái bật về lại đặt à cò một nửa nắng về mình cò một nửa rừng chieng muốn đấy mà bị cọt soi chieng muốn đó cặp mà cái bật ọt đặt mà cái bật đó chúng ta bàn mà chỉ hiên cho một nửa sợi và dài vô chứ nữa vì muốn mà cái bật đặt ọt lưu xe vậy đó về nâng tới cặp mà cái bật về lên đánh cái chụp ở phơi tới lư cọ sẽ đạp về ban cọt hay mà chỉ vượt hà sập phèm cho nam bỏ cọt nữa còn đại ban hộp bài nâng khluôn ọt lại chìa mày rồi ngay về hộp bài cứ liêng tại đáy ấy à cứ bật lại chìa miền ngày mùi nâng cọt miền về hộp bài cục rắn cọt ngụt tực ở xa riêng tầng bị xa bái xa phê xa rạy bọt tờ đấng là phải dạy bọn này nè cái chia sợ sinh ra đây sẽ đam bỏ phục vụt chia sao vậy sẽ đam miền bản nhà đó tớ sẽ được cọt miền sạt thì có thằng bài mơ từ còi bình tử anh sẽ lập tầm mình đi đại ban phơi tiền ấy sao đại ban phơi bọn ấy sao chẳng còn muốn lục châu mà không tè đầm bay bờ kênh chẳng hạn nó về để lục tự tu chẳng hạn hái lục chan hái lục bồi dồi thọ đâu bồi dồi thọ lục lục chết chết cất chẳng ạ bộc pan này chẳng ạ bộc pan bồn đằng thường cà rùa chứ bờ sơn lạp mà được hà sập ram chẳng ạ khoa lẽ hình khoa chết đấy khoa chết đó sẽ đạp vô lẽ ăn vô lẽ cọt cái đầu cả hai chết bỏ cọt bây giờ đợt bớt mơ khơi chân tới cọt sủa bà sợ mơ từ bà sợ đôi khoa vài đường ấy à khoa là mến khoa lường ấy và đạp đường đăng thà sẽ lạp mình được chả ra nữa hay không lúc mình đăng thà chào mến đưa có chào mình mến có chè kịch chứ đăng côn bì na slap tâu mai âu kê bọt bạc cái này những cái đau cả hai chẳng phải sẽ rời bớt lộ mến ụ bài mến có họ ấy khăn xu ấy kịch đâm bây ở đó chật gọt trên bì để nâu tật kết thả anh nhẹ sả lập anh nhẹ sả lập đập về chân lục sùa thả bà sợ ta càng nghe bà nhẹ nâng chia ông phơ để nhẹ pin chặt phơ để khuôn ấy như đứa con men nhẹ bà ơi phơ kì ơi phơ chẳng càng nghe nâng hay lục khẩn sùa thả bà kì chỉ nhẹ bà ơi phơ tới bia chỉ tô mạch tức nó lục còn là xua chứ, bên tam với tô hết bên còn lục xua đồng bạch đỏ chật, men của họ thì dân làm rút tha, lục của họ tay chịu bài, đồng bạch vùng viên của mọi quật kết hưởng năng tiết ở quật đại chật sẽ đập thua, đập về chẳng quật kết ha, o mền ta, anh đi, kì anh tôi sầm làm ta, để chẳng lục có lên sâu khoa hướng nó mà sẽ đạp lộ một đó sẽ đạp lộ một đó lộn dây bị thua cả rồi luật nâng là thua tầng lái cả bí bách chạy nâng tụ bay khả nạ bê đài lược đầy sầm lạp kê nâng khả nạ nâng vi biến tô xã nâng chi bạch chạy nâng bay chì tha một bốn chùm rối nhá áo đầy chứ nâng cầm rạc lắng sầm lạp hai miên ca chọp chụp bẹ nâng khuôn ai nâng chìa bộ rê chia tập bạch chai mình thay chụp bạch chai khẳng đào đâm bay bàn lôi cạc luôn ánh sẽ lập kê tờ nâng à nâng chi bạch chai mà bạp tiết mình khuôn mình chia sắt mình chia nạn nát với chia thông mà chết đại cạt máu ruốc ca sạp cục đứng ạch trở trong cái đó lúc bạc ca sư chạy thua tớ gọt bàn sâm rạch chia rây bộ cổ lạ bê nâng hình bạch nhá có mình sát bộ cổ đây càng là sự đập trớ bị chà nà trớ bị phát sanh cả là khởi sự chạ thô về đấng sâm rạch chia đầy bọc cột vẫn xua thà ta tô bỏ cọt nó bạt để tô hoạt bạt để chẳng roi cả thưa sực đây là o tiếng o bà cả na dân phơi đầm bay oi ruột pi ở bay đại dạ cọi oi ruột tô miền này thay dân dồn ập trớ ắt mà ưu ti ho mày giang tiệt thà lỡ dân mà sao mấy cái dân một bà là ấy vì miền Nam miền ấy dân có không xịa ba từ đầm ấy ở biển bạch tam bớt dân mình ban xịa ba loại bạch chư nâng tê
à chư pê lùm mụt nâng á chư bà ná bê nô ta chư bà nâng vì ọt bán bắt tê hay có việc lột tớ hỏi tại dương chia ba màu khoảng cao tiết ní cứ nằm bấy cùng mỗi bị chư bần tò tiết hơi ca chôn chất tục tha nâu tê khô nâng á cam hào tha à chân là cam à chân là cam bên đây ta cam xin xòm rưỡi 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 cô bà hụ là cả cam mình đây thật nực cái đau cả hai mà đón smile nâng tật phơ nâng mòn tiết và chất mà đón đôi tật phơ mà đón tiết chẳng chân tình nào chỉ vượt bao giờ mình copy cả đà bạc là nè tụ bây giờ bạc lẹ của lúc ấy dân mày cả đói tại thầu mở tôm bộ mình ai nữ sẽ đài cái đói tha mau bị lẹ của lúc nâng mau bị sẽ anh chẳng ăn à chứ chẳng bàn nữ không phát tê cái đó tật sốt bọn ta tha thua đại còn lòng tự hỏi còn lòng tự hỏi never come back never come back hãy thua nó không ngờ nào cốt vì mình toàn một đòn miền lôi mạng của tình viên mong bạn này tại thua để ai bị sọt bán cứ ba chốt ba chốt bọn là lâu dương cổ bụng nơi là nâng dương khơi nhọt dương lưu ọt nè đại cổ bụng mơ thầm án nó khơi nhọt khơi lưu hãy chất bỏ dương cổ bụng kịch ấy dương ai tam đàn việt bàn ọt à chất cổ bụng phật gọt nè cầm phong cái đau cả hai cầm phong đồ bơ đồ vi cầm phong kịch mình sưu dân ai bị sọt bị bán tay rồi bỏ nợ không phải chốc phải chịu bán đằng ấy chẳng đâu ở rom với chỉ dân một kịch chặt thì họ đã lấy chặt phong kịch ở đường nè chẳng đâu từ bảo vệ một kịch ở chặt đằng vậy tại chặt đằng vì prát cam bài mạch nè what for hay tôi rồi cái cái rồi ở khơi này mẹ nè mà cha sao mày khuôn này đại dương lô lui cài ở cái nó có dương rọt khơi này chắc sẽ rộng màu vinh tham tha xong cùng xì diêm phơ sực đây là o đầm bay liền sực đây là cọ cái na dương che tầm bên che tầm này ta chọn tơ phơ là o chọn tơ phơ ấy đầm bay liền chìm ra à sực đây là cọ đại hao nóng men chìm lâu để bộ bột bờ điền này sực đây là o để liền chìm ra cứ liền chìm ra chặt ở lớn như vậy đôi dương bị mấy thọp để không phụ mày này cả năng đây tôi bật lại à định không phụ bằng phụ ấy rồi thì hó bật lại đây mà ngay về bật lại mà ngay càng nóng ấy giờ mà ngút tức ở lâu nấy mày trẻ càng nóng ngút tức ở lâu nấy cứ từ trẻ ở lâu nấy chưa đẹp mình tên là lâu nấy mẹ tôi chưa đẹp muốn nâng tề em muốn nâng bật lại rồi hỏi let it go đứa ông cù lìa miếng cần chẳng đại xâm lạp mà nụ tràn bạn đã phải chụp bỏ ông lục nghe mà đầy lăng vĩnh bỏ ông thả mệnh dô chạm bọc bê bỏ mặt chật phà nẹ na cao vì môn bỏ mặt bạn đã bạch chá sau nà bỏ mặt chật tệ bạn đã cởi màu vĩnh chụp bỏ mặt bỏ ông thả bộc cơ nâng cư chư mà nụ phư xa vàng bệnh đôi bạch chá nó rùa chá bộc vì chọp thầm mà đăng khu luôn nâng ấy đăng thầm bạch chọp ấy tiệt nụ phê đầy dân đăng thầm vi chư gầm hóng chọp thầm bánh đó. Chọc thần thà đăng bằng đăng hái tăng chất tha mình phơ to tiệt bởi tôi chỉ mình hạt ca ấy là biếp một chắn mình phơ to tiệt dân ai thầm bằng đăng này tại dân tụ đọ bịch dân trình vinh dân tụ đọ sẽ cầm một hiệp dân trình vinh ọt bà này nâng chắn á nên nó lơ ca phía chà nạp bao giờ ngay bị bố đô ta bị thi kích tại sẽ cầm hiệp dân đồ ọt bà cầm hiệp nâng dòng mấy cư chân tầng ọt và nè văn chân thà thơ mấy công oi việc kích hướng năng tiệt vì chơi thật khám bạn nâng à mau bị dân phía dân bằng phát lịch nâng à trời ơi mau bị dân mình toàn miên khơi nhảy mùi tiết ở lớp lực vì đường xa này hà mùi dọc nợ khá phê kỳ bay chất tâm dây phình đất đọng đất đọng sương bấm phịch mình bàn bấm phịch mình bàn nó mau bị viêm toàn miên mình được tham gia trâu phò khơ khắng mền đấy à cái này tiêm tì ở dương yul pi sấp hè vẹt thua khla chỉ viêm yul pi sấp hè vẹt thua khla mà thà mình bảo bạn thì rương đại dương chỉ viêm thà bấm phịch á mình này thầy dân cùng phong chia dìm chạm trong bóng phát mình này thầy chạm
mấy bây giờ mình ở làm tháp bằng phật mình bán pru dân cầm bông tay recover tại bây giờ pru tham máu cầm máu tới việc bọc cọt cọp bọc cọt tới việc cuông tệ bạt tới đôi giờ sọp chẳng đã trận chân tịch mới việc ở làm khan trận giờ này mền đấy nâng à nè mình đây thật là bóc cao ớt cao ớt cài ớt cao ớt nè cài ớt cao ớt nè nè let go nâng phần là vì bị con nâng cài yul chẳng á mình khoái hết bây là dân cả rương mình kịp hẹp tháng phần về chào tử bị nâng miền trả nâng nâng easy à nâng à phần tay mình ai let it go đòi ọt vô lệ vì tôi đều tự mình là càng vô tôi đó là sập hiệu viện đứng chứ bà nếu bế đây à chất vô sập hiệu viện đứng chứ bà dương ọt mình chỉ dùm thơ mạch phòng á lớn mà ưu tiêu hò lừa thơ mạp tỏa vì tôi tự mình vô lấy bà cọt mũi bàn dương ai đo à chất sao mòn nâng bàn nếu bế thơ mạp bà riêng thô tờ bốn bà tha nâng à, thô mên tên vì ở toàn chô tờ trong phát nây chì vật mên tên vì nó lửa mọt nè tờ bốn á bà tờ bốn chắc là tha mên nông bà có bì tha chẳng đó hay bà riêng cái mớ một chè nạ chẳng bà nạ ạc nông nếp vì ở tờ mên tên á nâng ngài thơ mà bà riêng bàn bà man khai ca nông đó bê là mình phải mới tham gia đào lục nền, đào vào đào lục nền nó kỳ không muối bò, nẹt thôi ca nồng vọt nó hơi sập tay nhôm nó tôi sẽ đầy oai mà đào tăng tăng pin nục tới nền mà nẹt sụt thả nhôm tới na tôi sẽ đầy oai lục ru mà đó, hết mà phong tâm bờ yên kê thả xây cả làng cả miền hạt miền bạch chay vậy chẳng na tụi bây có sẽ đầy mấy có chỉ diêm thả nâng thôi oai ban vừa giờ bờ yên kê na bề cọt bờ điên nó bề sẽ tệ tăng mỏ đây mình cọt mỏ sẽ đây cọt mỏ than nhẹ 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 bề nắng thưa đấy ở đây coi là nhấm đọc bề cọt cho tôi với những nghe song tự hào bề giúp bàn vì tất cả nó về cả là vì tất cả bộ bàn à cứ tới anh mau bờ điên mình vô lôi phong đau chân chập đau đó ấy mau bờ điên kê bờ điên tăng mìa nó có bà riêng à, mùi kê nó có bà riêng thế chong ở kê là ồ xót á một đây một đây ở ấy chả kịch chẳng hạn kịch khi anh đang kì chì vì tất cả để ập trở chung môn nâng mấy cậu ạc cả tốt thầm mau bị tăng chất bàn lò đây phần đầu bê hái viên mình chân là hốt đây trời đi on chất anh đang chất on á vì dừng chơi theo on chết được khoản bá đòi chết on cứt hơi cứt tiệt hay cá năng nấu chan vào đây tiệt chăn pì pon mùi nấu trụ vào đây trong chăn pì pon mùi bạn đặt vào đây trụ vào đây đang ở màn cái chợ ấy pì dục xong anh luôn lũ anh tiệt anh nấu bơ điên tiệt tao anh tàu lắm nó to thay không có bao lưng vẻ vẻ phình năng ấy đập phê còi máu suốt luôn anh thằng luôn anh chiên rồi nè hình phong thừa ấy hãy bơm đồ đây sọc luôn anh khơi phong từ vừa đi nói nè bàn sọc lớn nè vẫn chạy bạc cao sơn trắng có vẫn rô chậm lại khơi nhỉ hãy băng sang hãy lăng vào tàu sờm cái này cái đào chật để sao tôi đã đào riêng cái nó nó về chẳng tôi sẽ đập ấy có viêm bắt kịch ấy có viêm bắt sẽ đập à thua được luôn anh phải vô kê nè cái này thà sắp vào sau niềm mà rupa smang ya sạn nạt thệ mà mì gì tăng ạ sạ ta chạm là sao giờ tệ sẽ về bị khô được với chị tệ để mình dịch đây thà sẽ đây bỏ căn
group yang mình miên nó không niêm mà rụp thì cái đây bậc căn nó không niêm mà rụp mình miên đòn bọc cồn nè niêm mà rụp cứ thà rụp cài dễ hay nâng chặt bình nhiên bao giờ nữa bậc căn thà rụp chị anh chặt nâng chị anh à ca bậc căn nâng mình miên đòn bọc cồn nè mà giang tiết nấu pê đai à rọc bọt nâng việt tơ vì nia tơ việt sạp sơn tơ hay ọt sọc đai ọt pê thà ô rọc bọt anh nâng việt đi hay bọt anh sạp sơn hay bọc cồn nó tạ thà quất hào thà vì khổ hay nó không thôi nó có phải vô cái thay em tháng dừng mới đó là bỏ việc trâu vì thế vì mình này hả còn thay lấy đó là bỏ khẳng kào xung bay tại rụp riêng ca chất vì nhiên bỏ dưới nó tại đó bây vì thế vì mình này hả hàm viêm bàn phó nó ngay dương tôi hàm mọt cái mày cao đại dương nó ngăn tí tít phương chạy tạch ạ đó bê chẳng tấm quê nhầm này ai ngọt ơi lúc rùm cụ lụt nam xa rành mình thấy tham về cất khơi nhỏ hai phần đây về ở tan châu tôi chỉ phần này chỉ vượt bỏ dương nè về ở châu đọc về về nắng châu đó châu lang đo rồng đo ấy xong lụa phập tục bạt chẳng bịa để tháng cùng cất à nó nghiền dày còn bàn tay về chụp cất ban về tôi miền cài vô lấy muối để vào xào nó không năng bàn bàn về về go được luôn về mỏng sự thật nó phải để tham gia vô anh đang chấp bạc tên đó sự thật mà phía dâm bấm phê chứ mình phía dâm bấm phê phía dâm công khăn ấy nâng này chẳng bán chứ ca chùm ra ơn bà nhà nâng mình phía dâm bấm phê mình phía dâm tục công khăn mình này cứ try to understand the reality cứ phía dâm vô ông phía sẽ chạp hiệp bỏ về cái vô càng đã chẳng chất nâng mình phía đâm càng đã chẳng nâng này à thay căn là khăng chất nó không cùng nếp căn là khăng thấy nhé được chưa này ở thay ở miền cầm bàn thả trâu tại bom phơi ở đây cứ chơi dầm vô luôn thả tầm nào tham chia từng lái vì cát pi bách chạy cát pi hạt à cổ sol có bị biến hạt bỏ vía cổ sol có bị biến hạt bỏ vía hai rương thì dương ai cai phải bán mấy rương được tất cả thế cứ rương pha chốc bọn này ai nữa ở cái lứa bàn là phần nắng ấy tôi liêng vì chất nhôm mà ọt bà này nâng vì tôi là chỉ dùm dùm vì sẽ chạp hiệp này chỉ vật nâng anh và hay có dùm bằng thay tiết thay cầm hò bởi dương priếp chứ môi nâng nẹ đó tì đó chả ra ơn tiết kì thôi khó chờ ơn chương nâng tiết tại kì ai khai chứ bận đất kì ai khai tôi chứ mà nụ lõ đời xa ấy đời xa kì đô ca phở bật đô ca phở bật mà nư đã chứ bận đất đẹp bột hào nâng mình chăm bạch cạn mà chứ bận đất mỏng ấy tụi bây chỉ trao còn bên đây rồi mà đăng luôn hết phơi lọ với mình ban phơi lọ chấm phô mình nuôi được luôn này phơi bắp bên đây phơi lọ chấm môi mình nuôi đặt tay đặt chân tiền cái nó thì chỉ bận đứt nó tua ấy cái bận đứt nó cứ tua pa nhá để cả vô đăng trâu pe đăng anh cho pe vì muốn tao nói à nâng cao thô pe với cả láng về lột bạt hái nó pe để vô đăng cả láng thô cả láng thay tua pa nhá cả láng thay son nằm mất từ lâu bộ cồn đang thay chỉ bận đứt dướng chân đấy cần nè có sao cắt peel à thà peel hòa ngay nó pe để có sao cắt peel nó pe có sao cắt vẫn đứt đấy nè phải nhà cắt vẫn đứt đấy tôi cho bé à cái hao đó đặt luôn ấy nè phần năng phần miền miền ấy tiệt